de la Sainte Église de la peinture et de la Sainte Église du théâtre. J'ai vécu en concubinage, mais je suis resté fidèle à la peinture comme au théâtre. Natomiast dzisiaj, mówiąc bardzo drastycznie, wydaje mnie się, znowu osobiste zdanie, wydaje się, że i parę osób, jeżeli chodzi o nasz teren, o Polskę, po prostu jest zadowolonych, że kantora nie ma, dlatego że on... Dlaczego? Dlatego, że kantor był nieustannie jednak wprowadzał ferment. Ciągłe to były jakieś niepokoje. Natomiast w psychice ludzkiej i na gruncie sztuki, co jest właśnie niepokojące, ludzie wolą spokój, a spokój nie jest sprzyjającym czynnikiem w sztuce. Tam istnieje ciągle, moim zdaniem, jednak jakiś ruch i pewien niepokój. I dlatego sądzę, że kantor ciągle nie ma tego miejsca, na które zasłużył. W świecie bardziej, może mniej w Polsce. Je ne reviendrai jamais. Le titre de son spectacle de 88 fait l'effet d'un testament. Une dernière fois, Cantor fait défiler les personnages qui hantent son imagination. Schmoul, un habitant de Vielopol, franchit la porte. De sa baguette, il dirige un orchestre à cordes formé de violons métalliques. Ils sont suivis de la prostituée aux pieds nus qui chante une mélopée. C'est la première fois que Tadeusz Kantor participe à l'un de ses spectacles en tant qu'acteur. Il renonce pour ce faire, le temps de la représentation, à son rôle de chef d'orchestre et de spectateur actif. Un immense emballage noir, voilà la manière définitive et radicale de tout liquider. Le grand emballage de la fin du XXe siècle. Wszyscy jak zwykle w zakończeniu opuszczają scenę. Zostaję sam z moją panną młodą. To ona kończy spektakl. Ja tylko służę jej pomocą. Après vous. I nigdy tu już więcej nie powrócę. Jedyny, który miał znamiona geniuszu, to był tylko Tadeusz Kantor. Wydaje mi się, że wszystko, czego on tknął, to wszystko tchnęło jednak jakąś fantastyczną spoistością. Scenografia, ruch aktorów, gra aktorów, tekst, który o niej mówią. Wszystko to stanowiło tak całkowitą jedność, jak właściwie u żadnego z polskich reżyserów teatralnych, twórców teatralnych. Także Kantor tutaj zajmuje zupełnie osobne miejsce i myślę, że tak jak patrzymy z odległości, to jest najpiękniejszy i najsilniejszy teatr artystyczny, jaki w ogóle po wojnie w Polsce się pojawił. A myślę, że i przed wojną też nie ma niczego, co można by porównać z teatrem Tadeusza Kantora. Tak, proszę. Also jetzt, Sie können registrieren, ja? Alles. Und das muss in diesem Film sein. Das muss. Wissen Sie? Ohne Skrupel.
scrupule, sans scrupule, sans scrupule. Tu n'as plus rien à perdre. Qu'est-ce qui lui est arrivé? Par tous les serments que les... Il a envie d'apparaître. L'œuvre de Cantor est au programme de votre soirée théâtre sur Arte. Nous retrouvons Ivona Trenkner à Cracovie. Les beaux jours de bonheur. Ces démêlés avec la mort marquèrent toute sa vie durant l'œuvre de Tadeusz Kantor. Avec la naissance de l'être humain se dessine déjà sa mort. Jusque-là, selon Kantor, nous ne faisons qu'errer entre ces deux extrémités. Kantor qualifia de théâtre de la mort sa trilogie composée des pièces La classe morte, Vielopol, Vielopol et Qu'il crève les artistes. La première de La classe morte allait marquer le début de la renommée mondiale de Kantor. Kantor présenta Vielopol, Vielopol, la seconde pièce de sa trilogie de la mort, avec son ensemble Cricot II en 1980 à Florence. En conclusion de notre soirée théâtre, nous vous présentons à présent un enregistrement de ce spectacle. La télévision polonaise l'a filmé en 1984. Nous sommes heureux qu'elle nous ait autorisé à diffuser ce précieux document et nous y voyons le signe de la volonté d'une Europe unie. Als ein Zeichen des zusammenwachsenden Europas.